Perdí yo una liga verde. Adiós, campu de Santana, donde les ligues se pierden. Donde les ligues se pierden. Vaya, paez que ta contenta la to fía. ¿Quién? ¿Elisa? Muyer, la que canta, ¿cuál ye? Sí, ¿cuál va a ser? Elisa. Siempre tan contenta. Ye el xilguerín de la nuestra familia. En cambio, la otra non ye así, paez muncho más seria. Que lo digas, fía. Ye una moza que non paez de cudillero. Aquí, donde toles muyeres somos tan rescampladones. La mi Mercedes non ye así. Ye mucho más callada, más retraída. Algunos creen que ye más presumida. Y non ye así. Lo que pasa ye que a ella no-y gusta ningún de los mozos de por aquí. Y la xente cree que ye que ta esperando que llegue un príncipe azul o un ricachón. Bueno, pos está de enhorabuena con ese americanu que esperáis. Ai, fía, pero ya lo sabes tú también. Muyer, si lo sabe todo el pueblo. Que si vien cargáu de millones, que si piensa casase nel pueblo, que si ye un gran mozu, que si yo la de coses que se dicen d'él. Pos mira, Petra, si me das palabra de no andar esparciéndolo por ahí, voi contátelo todo. Eso que cuenten por ahí, Petra del alma, ye verdá. ¿De modo que esperáis al americanu? Claro, muyer, ye un pariente del mio hombre, un primu segundu de un cuñáu del tíu Pachín, el sobrín del mi Pedro. Demonio, qué pariente más lejanu. Y tan lejanu, ¿non ves que vien de La Habana? Pos bueno, nosotros non lu conocemos casi. Vivía en una aldea con una tía y marchó pa La Habana de pequeño. Murió-y la tía y creo que los únicos parientes que-y quedamos semos nosotros. Bueno, muyer. ¿Y traerá cuarto? Ui, millones y millones. ¿Y tará solteru? Porque si no... Muyer, claro. Según unos americanos que tuvieron aquí va pa dos años, fue noviu o lo que fuese de una negra o una mulata mui guapa unos años, pero creo que ya la dejó fai muchu tiempu. Bueno, pues estáis de enhorabuena. ¿Y no sabes cuándo vendrá? Eso sí que non lo sabemos, porque él nunca nos escribió. Pero sabemos por un amigu que anda por Vigo estos días. Ay. Él se conoz que quier danos una sorpresa. Entonces debe de estar al llegar. Sí. Ay, fía. Qué emoción. Ya verás, ya verás. Creo que vien elegantísimo. Unos trajes clarinos, clarinos, unos sombreros jipijapas, blanquinos, preciosos, y sobre todo, unes corbates. Ay, Petra, creo que les corbates son la especialidá d'él. Según ese amigu, pon una cada día y luego tírala. ¡Qué bárbaro! ¡Qué desperdiciu, fía! Bah, pa él eso na, tonta, un cachín de tela. Con la cantidá de tela que tien. Dolores, Dolores. ¿Qué quies, manín? Ven pa acá, que tengo que decirte algo mui importante. ¿Qué ye, ho? Ah, habla y no m'asustes. ¿Qué ye? Dolores, ya llegó. ¿Quién? El americanu. ¿Qué dices, manín? ¿Cuándo? Ayer por la noche, nel últimu coche de línea. Virgen, ¿y cómo no nos enteramos? Non sé, pero él paez que quiso pasar desapercibíu al llegar. Debe querer davos una sorpresa. Oye, manín, ¿y trai munchu equipaje? Munchu. Trai cinco maletes enormes. Cinco maletes. Madre del alma. Oye, ¿Y cómo sabes tú que ye? Coime, non hai más que velu. Un traxe claru, unes corbates de colorinos. Y en una maleta trai una etiqueta d'un hotel de Vigo. Ai, entonces, non cabe duda. Manín del alma, gracies pol avisu. Petra del alma, ya llegó, ya llegó. Ya, ya toi escuchando. Menudu revuelu que va armase nel pueblu. Como les tus fíes non echen les redes pronto, voi mandar-y a la mi Conchina que se prepare. Elisa, Mercedes, salir un momento. ¿Qué quier, madre? Fíes, ya llegó. ¿Ya llegó quién? Ah, no vos andéis con rodeos. ¿Quién va a ser? El americanu. Ya está en la fonda. ¿Qué diz, madre? Pero eso ye verdá. Y tan verdá. Así que ya vos podéis dir preparando. Y tú, mosquina muerta, a ver cómo espabiles. Bueno, madre. Quiero que tenga dónde escoger. Y tú, a esos zoquetes que te anden rondando a Manín y a Nardín, ya-yos puedes dar vacaciones. Pero, madre. Non hai pero que valga. Hala, pa casa. A ponese lo mejor que tengáis. Hai que recibilu dignamente. Y luego saber atrapalu como sea. Pa algo tamos repasando estes redes. Y esi pez, esi pez no se nos puede escapar. A ver. Bueno, hombre, bueno. ¿No sabes lo que me alegro de vete por aquí? Fue buena casualidad. Ya lo creo. Después de estar tantos años sin vernos, encontrarnos en este pueblo tan pintoresco. ¿Te acuerdas de aquellos tiempos de la pensión de Madrid, cuando tú estabas empezando tu carrera de médico? Ah, ya lo creo que me acuerdo. Tú eras siempre el niño mimado de tu pobre madre. Recuerdo que, como a ti no te gustaba estudiar, siempre me ponía a mí como ejemplo. Mira, Juan, te decía, ¿por qué no imitas a Miguel? Ese sí que ye un muchacho estudioso. Ay, y tú nada, seguías con tus correrías, tus asuntos extraños. Es verdad. A mí siempre me tiraron más los negocios. Y así me tienes ahora aquí, de representante modestísimo de casas comerciales. Ya. ¿Y de dónde vienes ahora? De Avilés. Por cierto, que acabo de tener un pequeño disgusto en el viaje. Coño, ¿qué pasó? Pues verás, en una de las maletas, en la de la ropa, tuve la mala idea de meter un frasco de tinta para la estilográfica. No me digas más. ¿Y echaste a perder un traje? Exacto. Con las prisas de los viajes resulta que no cerré bien el frasco. Y en el viaje de Gijón a Avilés, la catástrofe. Solapas, bolsos, forros, toda echada a perder. Y era una chaqueta, una americana estupenda. Qué pena. ¿Y no podría limpiártela? Imposible. Quedó completamente inservible. Tuve que dejarla allí para que la tirasen. Un dolor. Mala suerte, hombre. Bueno, ¿y qué tal te van los negocios? Bah, no puedo quejarme, la verdad. Traigo una representación de una casa de corbatas madrileña estupenda. De la famosa pasta de los dientes, La Perla Blanca. De otra casa de pesos y básculas de Bilbao. De las cuchillas de afeitar El Palmar. ¡Caramba! Te veo millonario. No tanto, chico, pero no me quejo. Pero bueno, tú, corrientemente, ¿dónde pasas más tiempo? En Madrid, naturalmente. Allí vivo con mi tía América, que es la que está ahora al frente de nuestra pensión. Ah, América. Sí, oh, ahora la recuerdo. Una chica delgadina ella, que iba de vez en cuando por la pensión. Esa misma. Era la hermana menor de mi madre. Y al morir esta, como ella ya estaba al tanto de la marcha de la pensión, se quedó al frente de ella. Y vale mucho, te advierto. La lástima es que no es una mujer fuerte. Y esta última temporada la encontré la mar de desmejorada. Se le inició una diabetes que la está fastidiando. Hombre, pues se ataja muy bien con la diabetimicina H. Vaya, ya salió el doctor. Bueno, hombre, bueno. ¿Y tú? ¿Qué tal te encuentras en este pueblecito? Estupendamente, chico. Estoy encantado, no solo por el trabajo, sino por otras circunstancias. Su belleza natural, su pintoresquismo. Y luego, la gente buena, sencilla, amable, simpática. Sí, eso me han dicho, que es un pueblo encantador. Ya verás, ya. Son gente humilde, pero espléndida cada vez. Cuando la mar se muestra generosa con ellos. ¿Y qué? ¿Piensas estar muchos días por aquí? Pues según. Veremos cómo me va aquí el negocio y lo que tardo en distribuir mis mercancías. Bueno, vamos a dar una vueltina por el pueblo. Ya verás qué guapo ye. No sé si hace falta moverse de aquí. Esas casitas por el monte, esas lanchas, esas redes, este olor a salitre. Chico, esto es maravilloso. Cuando en la playa mi bella Lola, su linda cola luciendo va, los marineros se vuelven locos y hasta el piloto pierde el compás. Ay, qué placer sentía yo cuando en la playa sacó el pañuelo y me saludó. Pero después se acercó a mí, me dio un abrazo y en aquel lazo creí morir. Vengo de la mar tan solo por verte a ti. Déjame darte un beso en tus labios de carmín. Ay, sí. Ay, no me olvides, vida mía, que es mi anhelo, es mi consuelo, quererte a ti, ay, sí. En este mundo, vida mía, ya no hay calma, que ya no hay calma ni consuelo para mí. Vengo de la mar tan solo por verte a ti. Déjame darte un beso en tus labios de carmín. Oye, Rosa, ¿entró la Pisueta? No, fía, entró la María del Carmen, con 150 barreñones. Bueno, muyer, no está mal. No, y tanto que non ta mal. Y dicen que la vaporina de Pascual vien atacada, hasta arriba de pescao. Menos mal, porque falta que nos hace a todos, ¿eh? El que vendrá contentu ye'l tu refresco. ¿Quién? ¿Quién ye'l mi refresco? Anda, anda, no disimules. Míralu, ahí lu tienes. La xente de Cudillero ya nace mirando al mar. Pues todos son especiales. En el arte de pescar. Vaya, ya llegó esti. Non sé a qué vien por aquí. Fuime a la mar y pesqué un pescadín en la rede. Ai, ¿quién te pescare a ti, neña de la saya verde? La palabra está bien dicha, galán, que tú la dijiste. Y si sabes el camín, vuelve por donde viniste. Les rapaces de Cuideiru tienen muches pretensiones. No quieren los marineros, quieren uno de mellones. Bien sabes que ye mentira lo que diz el tu cantar, que les pisuetes se casen con los hombres de la mar. Pues si eso ye así, morena, aquí está esti marinero que vien a la tu ventana pa decite que te quiero. Si quies decime te quiero, vete cantar a otru llau, que'l corazón d'una moza non aspira a ser pescáu. Non aspirarás a eso. Será la verdá, serrana. Pero non sé qué dirás si vien uno de La Habana. Si vien uno de La Habana, a mí lo mismo me da, que yo vivo mui a gusto con lo que gana mio pa. Ta bien, muyer. Entós, ¿qué ye? ¿Esto acabóse? Acabóse, Nardín. Pero, Lisina, ¿por qué? ¿Por qué? Non vamos a acabar así como así. Tú tienes que dame una explicación. No tengo por qué date nada. Además, entre nosotros non había nada entovía. Pero diba habelo. ¿Nun t'acuerdes de la tarde que pasamos xuntos en la romería de Santa Ana? No la olvidaré nunca. Pues yo ya la olvidé. Ta bien, muyer. No sé por qué esi cambiu en la manera de portate conmigo. A ver si ye verdá lo que diz por ahí la xente. ¿Qué? ¿Qué diz la xente? Que estáis preparándovos en vuestra casa pa recibir un pariente americanu y que tenéis la intención de pescar una de vosotres. Bueno, mira qué bien. Pues ¿sabes lo que te digo? Que parez mentira pa ti que creas en les habladuríes de la xente. Entós, ¿quién ye esi paisano tan bien vestíu qu'acabo d'encontrar por ahí paseando col médicu? Unu mui elegante, con pinta d'indianu. Ah, pero anda por ahí. ¿Ves? ¿Ves cómo ye verdá? ¿Ves cómo te pusiste nerviosa? Ay, Elisa, Elisa. Nunca creí eso de ti. Ni yo creí que fueses tú tan pelmazo. Ya puedes dexar a esta neña en paz. Dolores, usté non se meta en lo que no-y importa. ¿Cómo? ¿Quies decir que no me importa la felicidá de la mi fía? A usté lo único que-y importa son los cuartos que trae l'americanu. ¡Desgraciáu! ¿Qué, qué? Mira que te voy a dar. Anda por ahí, vete por ahí. Non se preocupe, señora. Ni usté, ni esta. Ya me voy. Y pa non volver. Pero recuerde esto que-y digo. Algún día acordaránse d'esti probe marineru. Adiós. Ay, madre, ¿qué ficimos? Va, va, déjate de tontades. Probe Nardín, tan bueno como ye. Bueno, bueno, lo que te sobrarán a ti son mozos como esti. Oye, una cosa, ¿entovía no llegó la vapora de tu padre? No, madre, solo llegó la María del Carmen. Pero calle, que por ahí me parez que vien mio pa. Sí, ye, ya está aquí. Hola, padre. ¿Qué tal, fía? Hola, Dolores. ¿Qué tal? ¿Hubo pesca? Regular, no tuvimos suerte. Pos alguien la tuvo. Mejor pa ellos. Non te lo digo por eso. Dígotelo por nosotros, Pedro. Tamos de norabuena. Ya llegó l'americanu. ¿Qué dices, muyer? ¿Cuándo? ¿Dónde ta? No sé, debe d'andar dando una vueltina por ahí. Tovía no lu vimos. Pero bueno, ¿cómo lo supisteis? Avisónos Manín. Carai, esto no lo esperaba. Espera, voi dir a casa a dejar esta ropa y luego vamos a enteranos. Traiga, traiga, yo la... Sí, Pedro, esti asuntu no nos puede fallar. A ver si esta vez tienen suerte les nuestres fíes. Bueno, mira, respecto a eso ya hai otra cosa, ¿eh? Les mis fíes Casaránse o no, y con quien sea si lo faen. Porque yo la xente no la miro por los cuartos. Lo único que pido a Dios pa elles ye un hombre bueno, trabayador y honrao. Eso, pa tar tola vida sacrificaes trabayando y sufriendo, si ye un marineru cuando sal a la mar. Bueno, muyer, no te pongas así. Yo sé que les mis fíes merecen algo bueno. Son buenes, guapes, probes tampoco son. Pero un americanu, non sé si será demasiao pa elles. Paez mentira que digas eso. Un padre nunca debe hablar así. Qué sé yo, muyer, dame mieu. Ya sabes que esi pariente tuvo por allá una moza o lo que fuese, y será un paisano que gusten toles muyeres. Bueno, mira, nosotros vamos preparanos y lo que sea, sonará. Pero tenemos que facer tolos posibles por atrapalo. Anda pa dentro, egoístona. Qué muyeres estes, qué romántiques que son. Buenos días, amigos. Bueno, Juan, te dejo. Me voy a estudiar un poco. Adiós. Oiga, señor, señor. ¿Es a mí? Sí, señor, sí, a usted. Usted dirá, buen hombre. ¿En qué le puedo servir? Verá, home, verá. Usted no ye... Diga, hombre, diga, sin miedo. Usted, ¿usted no ye el pariente de América? Sí, hombre, sí. Yo soy el pariente de América. ¡Ay, un abrazo, pariente! ¡Qué alegría! Y qué callao lo tenía. Paez que no quier nada con nosotros. Pero yo, señores, yo... Na, na, no tien que decinos na. No debíamos perdonalo que hubiese venido a una fonda. Eso. Desde ahora mismo quedas en nuestra casa. Somos unos probes, ¿eh? Pero no-y faltarán unes langostines de vez en cuando, unos centollinos, unes talladines de jamón. Pero ¿tanto conocen ustedes a América? ¿Nosotros? No, qué va. Nada más que en fotografías. Pero entonces... Na, home, na, en Cudillero semos así, oh. Vaya, hombre, vaya. Pues diónos usté una alegría tremenda. Ya teníamos ganes de que llegase. Ah, pero ¿ustedes sabían que iba a llegar? Pues claro, si aquí sábese todo enseguida. Si esti pueblu ye algo serio, home. Bueno, home, bueno. Y mira, deja que te hable de tú, ¿eh? Entre nosotros no debe de haber tratamiento. Eso, eso, de tú. De tú suena mucho mejor. Bueno, pues como ustedes quieran. Digo, como vosotros queráis. Oye, ¿y trajiste mucha pasta? Sí, bastante, bastante. ¡Ay, bribón! Y es el amo. ¿Y plata? ¿Oro? Sí, y acanalada. ¡Qué bromista! Estos que viajen son el demonio. Tienen la gracia por error. Bueno, miren ustedes, no puedo aceptar esta invitación tan desinteresada. Yo... No, home, na, déjate de cuentos. Ya te dije antes que somos unos probes, pero unes angulines y unos yacones. Bueno, bueno, amigos. Una comida, una cena. Bueno, anda, déjate de remilgos. Aquí estamos como en familia. Oye, oye, ¿y dónde traes la pasta? ¿Dejástela en algún banco? No, hombre, no. La traigo en las maletas. ¿En les maletes? ¡Madre del alma! ¿Y tiénesles bien cerraes? Home, claro que les tendrá bien cerradines. No, no. Siempre las dejo abiertas. Pero no hay miedo. Nunca me ha faltado nada. Demonio, pues eso non ta bien. Mira, aquí en Cudillero seremos buenes persones, ¿eh? Pero la verdá, yo creo que eses maletes taben mejor en nuestra casa. Eso, eso. Voi a llamar a Manín pa que les pase. ¡Manín! ¡Manín! ¿Qué quies, muyer? Mira, manín, vas coger les maletes d'esti señor y con mucho cuidao vas a dir pasándoles pa nuestra casa. Va quedase estos díes con nosotros. ¡Demoniu! ¿Vais facernos la competencia? Tú fai lo que te digo. Aquí mandamos nosotros. ¿Non ye verdá? Bueno, home, bueno, mira, vamos a sentanos un poquiñín aquí pa charlar de les nuestres coses, ¿eh? Bueno, hombre, bueno, y a too esto non sabemos bien nin cómo te llames. Ya fai tanto tiempu que faltes d'aquí que ya nun tamos seguros. Juan, señora, Juan. Ah, ye verdá. Juanín, qué tonta soi. Claro, muyer, Juanín, ya te lo decía yo. Oye, oye, ¿y qué tal América? ¿Cómo está ahora? Pues regular, la verdad. Lleva unos años bastante mal. No es la que era antes. Claro, tan poca alimentación, el régimen a que está sometida. Ah, ya. La dichosa política. No, me refiero al régimen diabético. Al régimen soviético, querrás decir. Eso, como tú quieras. Ya, manín. ¿Qué traes ahí, oh, los pesos? No, los pesos no los traigo. Solo traigo unas fotos de propaganda. Caray, qué cosa más rara. Esti don Juan ye de lo que no hai. No, es que los pesos, y no es chiste, pesan mucho. Bueno, Juanín, bueno, ¿y qué? ¿Tienes pensao estar por aquí muchos días? Bah, no sé. Depende de cómo me vaya, de lo que tarde en distribuir la pasta y... Ya, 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 sí. Vas metela en negocios. Vaya, ¿y a ti qué te importa? Home, a lo mejor quier facer obres benéfiques, escueles o... No, no. Yo lo que quiero es distribuirla en los comercios. Naturalmente, quier seguir con los negocios. Claro. ¿Para qué quiero la pasta más que para hacer pasta con ella? ¡Más todavía! Bribón, estos ricachones son insaciables. Oye, Juanín, y ahora vamos a facete una pregunta y que non te parezca mal, ¿eh? ¿Tú tas solteru? Pues claro, mujer. ¿Y qué fue lo de la americana? Ah, pero ¿también lo saben ustedes? Digo, ¿también lo sabéis vosotros? Claro, hombre, claro. Aquí sábese too enseguida. Oye, Juanín, daríate pena dejala, ¿eh? Hombre, fíjate, fueron más de 2 años con ella. Caray, ¿tanto? ¿Y era guapa? Preciosa. Estaba tan bien hecha. Tenía un color... Ya, ya, ya. Era negra. No, muyer, mulata. Que quier decir cruzada d'un blancu y una negra. La d'esti yera cruzada. No, no, la mía era redonda. Redonda. Ah, sí, quies decir gordina. Como me gusten a mí. Oye, oye, y estaría bien forrada, ¿eh? Ah, eso ya lo creo. Ay, bribón, por eso te gustaba tanto. Pero bueno, ahora, como si no hubiese existido. Dejástela pa siempre. Qué remedio. Bueno, home, ¿pa qué vas entristecete? Y como esta llegada tenemos que festejala, voi dir a buscar a los rapazos de la mi lancha, que ya verás, canten estupendamente. Tenemos formao un coro en alta mar que da gusto oílo. Hombre, eso sí que me gusta. Sí, señor. Ya verás, ya. Y la pena ye que no lu oigas a altes hores de la noche, sobre cubierta, mientres la mar paez que nos acompaña en la canción y les estrellines del cielu son como'l públicu que nos aplaude. Qué bien habla el mi hombre, ¿eh? Da gusto oílo. Y que lo digas, mujer, es un poeta. Ye que yo, Juanín, con les coses de la mar Emociónome siempre. Aparte de la mi familia, la mar ye l'amor de mi vida. Home, fíjate, que una vez que tuvo que dir a Oviedo pa tar unos días de descanso por una enfermedá que tuvo, nun aguantó ni tres días. Tuvieron que traerlo pa acá, porque si non poníase más peor. Ai, home, ye que eso de salir de casa y no sentir esa brisina que paez que-y levanta a uno el corazón, eso de non ver a lo lejos esa rayina azul que parez confúndese col cielo, eso de no sentir el ruidu del agua chocando contra les peñes o contra la lancha. Ai, no, no, non puede ser, Juanín, non puede ser. Bien, hombre, bien. Así me gustan a mí los hombres que sepan sentir la naturaleza. Y eso que ya ves, la mar fue bien traidora con nosotros. Sí, allá nos llevó haz dos años. Sí. El únicu fíu que teníamos, probe Pedrín. Caramba, ¿un naufragio? Sí, Juanín, sí. Tragólu la mar con otros 14 cuando se perdió aquella vapora. Vaya por Dios. Probe fíu míu. Un mozón así de altu, cariñosu, alegre. Todos los años, cuando se cumple el su aniversario, voi con la mi lancha hasta el lugar donde cayó pa siempre, pa echa-y unes flores como recuerdo. Bueno, hombre, bueno. Pero ¿pa qué vamos a entristecernos ahora, home? Hoy ye día de alegría. A ver, Dolores, vete a llamar a les fíes, porque entavía no conocen lo mejor de Cudillero. Ah, eso que lo diga. Sí, señor. Y están solteres les dos. Mientres, yo voi un momentín a casa, pa luego dir a buscar a los rapaces, ¿eh? Hala, hasta luego, Juanín. Hasta luego. Voy a la fonda a arreglar unas cosillas. Juan, oye, precisamente salí a buscarte. Tengo que decirte una cosa que tiene la mar de gracia. ¿Qué pasa, hombre? También a mí me están ocurriendo la mar de cosas raras. Pues eso, a ti se refiere. ¿A que non sabes de lo que me acaba d'enterar Nani, el rapaz de la fonda? Pues que esas buenas gentes con quien estuviste te han tomado por un pariente que esperaban estos días que llegase de Cuba. Ya me parecía a mí que aquí había algo extraño y que era demasiado recibimiento para un modesto viajante. Pero bueno, la culpa fue de esi pobre Manín, que ye un poco anormal. Y se anticipó a avisalos porque vio en tus maletas no sé qué etiqueta y unas corbatas. Pero el caso más célebre ye que esta gente tien dos hijas. Y por cierto, muy guapines. Y ahora viene lo bueno. Prepárate que te echen les redes. ¿A mí? Caramba, por algo es un pueblo de pesca. Oye, te advierto una cosa, ¿eh? Hay cuartos, ahí donde los ves, viviendo modestamente. Tienen sus ahorros en el banco, una pareja de vaporines preciosa. En fin, chico, que sería cosa de pensalo. Hombre, ¿me estás tomando el pelo? Ni hablar. Te lo digo muy en serio. Las chicas merecen la pena, ya lo verás. Bueno, hombre, bueno. Mira, ahí sale una. Yo me retiro por el foro, voy a hacer una visita. Caray, vaya bombón. Buenos días. Buenos días. ¿Usted será una de las hijas de...? Sí, señor, la más pequeña. Mi madre díjome que saliéramos a hacer compañía. Ahora vien la mi hermana Elisa. Vaya mujer. ¿Y es tan guapa como tú? Bueno, señor americano, no empiece a tomarme el pelo. ¿Qué más quisiera yo? Con lo bonito que lo tienes. Oye una cosa. Bueno, a todo esto no sé cómo te llamas. Mercedes. Bonito nombre. Bueno, Mercedes, ¿por qué no vamos a dar una vueltina por el muelle? Te agradecería mucho que me enseñases todos estos rincones tan bonitos, porque este pueblo es precioso. Ay, eso sí, no hay pueblo más guapo que Cudillero. Ya verá usted, el baluarte, aquí mismo sobre la ribera, con les lanchines abajo, y la casa al fueu, con una vista preciosa. Bueno, pues hala, vamos a dar una vueltina. Pero tenemos que esperar a que salga la mi hermana. Ye una calamidá. Siempre tarda tanto en arreglase. Vaya, mujer, déjala. Ya la conoceré más tarde. ¿No te atreves a ir sola conmigo? Si somos parientes. Ya. Bueno, pues como quiera. Mire, vamos a ir por aquí a ver si vemos entrar alguna dama. Pero bueno, si aquí no hay nadie, no están aquí. Bueno, yo voy a buscar a los rapazos. ¿Cómo? Pero si acaba de salir Mercedes pa estar haciendo compañía mientras salía yo. Pues mira, seguramente marchó con ella a dar una vueltina por ahí. Mira la mosquina muerta. ¿No-y lo decía yo, madre, que les mata callando? Non hables así, fía, que ye hermana tuya. Sí, mírelos, ¿no los ve? Por allí van, pol camín de la playa. Y van hablando sin parar. A ver, fía. Ay, sí, ye verdá. Y qué parejina más guapa faen, ¿eh? Ay, van toos emocionaos. Mira qué guapo. ¿Y ahora yo qué? Después de portame como me porté con el probe Nardín, ahora compuesta y ensin noviu. Va, va, lo que te sobrarán a ti son mozos. Además, tienes que estar preparada por si falla la tu hermana. ¡Pero, madre! Pedro, Pedro, ven pa acá. Mira quién va por allí. ¿Quién son? ¿Quién van a ser? La tu fía y el americano. ¿No los ves toos enamoraos? ¡Coño! Eso sí que ye dir deprisa y aprovechar el tiempu. No, esta fía mía, ya sabía yo que el día que-y diese diba a ser de repente. Debía tener el enamoramientu en conserva concentráu. Pero, bueno, Dolores, no nos hagamos ilusiones, que a lo mejor aquí lo importante ye preparar el festeju del recibimientu. Y pa eso traigo yo a estos. Y aunque Nardín no quería, ya sabe él que ye imprescindible pa animar una fiesta. O pa aguala como antes. ¿Verdá, Dolores? Bueno, Nardín, perdóname si antes te molesté en algo. A mí quien me tien que pedir perdón ye otra persona. ¿Quién? ¿Yo? Pos aspera sentáu. Bueno, sentaréme. Pero tú, aquí al mi lau, a esperar al americanu. ¡Vaya chascu! Bueno, bueno. Ahora dejáivos de discusiones y a preparase pa cuando lleguen, ¿eh? Y tú, manín, ya sabes lo que te dije antes. A ver si nos escribes unes letres pa cantá-yles al americanu con una música parecida al perlindango. Ya, ya toi cocinándoles. Música del perlindango. Vamos a ver qué me sale. Un ricu americanu llegó a Cudillero con cinco maletes llenes de dinero. Muy bien. Sí, sigue, sigue. Y es el amo. Échen-y les redes todes les mocines, más que pol paisano, poles pesetines. ¡Home! Eso ya no me gusta tanto, puede parecer mal. ¿Qué va, muyer? Ta estupendo. Sigue, sigue. Y él, sin facer casu, volvió pa La Habana y así dio la vuelta a la americana. ¡Bárbaro! Yes un poetisu tremendu. No me gusta mucho. Ese final paezme a mí que non di, no. ¿Qué, qué, qué? Tán que ni que les hubiere fechu Zorruca. Zorruca. ¿Quién ye esi paisano, tú? O como sea. Zorrina. O Zorrilla. Eso, Zorrilla. No te confundas, Pedro. Bueno, anda. Pues a escribínosles en un papelín o aprendeles rápidamente. Creo que ye mejor, sí. A ver, empecé. Bueno, a ver, preparemos, ¿eh? Sí, todo. Escuchái primero. Sí. Un ricu americanu llegó a Cudillero. Un ricu americanu llegó a Cudillero. Con cinco maletes llenes de dinero. Con cinco maletes llenes de dinero. Venga, la estrofa d'un tirón, que somos los mejores. O sea, todo junto. Todo, todo uno seguido, sí. Un ricu americanu llegó a Cudillero con cinco maletes llenes de dinero. Vamos a repetirlo todo del tirón, a ver si nos sale bien, ¿eh? Venga, atendéis, ¿eh? Una, dos y tres. Un ricu americanu llegó a Cudillero con cinco maletes llenes de dinero. Eche miles de veces todes les mocines, más que pol paisano, por les pesetines. Y él, sin facer casu, corrió pa La Habana, y así dio la vuelta a la americana. Muy bien, muy bien. Vamos a dar el golpe. Con tal de que no nos lo den a nosotros. Callái, callái, que ahí vienen. Sí, ya están aquí. Pero bueno, hombre, ¿dónde te habéis metidos? Padre, fuimos a una vueltina por Baluarte y por la playa pa enseñar Cudillero. ¿Y qué? ¿Parecióte guapo? Precioso. ¿Verdá que ye algo digno de ver? Esa vista de la ribera con les llanchines. Algo maravilloso. ¿Y la casa al fuegu? Guapísima. Ay, ay, que esti paezme que no vio nada del pueblu. Sí. Eso toi viendo. Y pensábamos qu'esta neña yera tonta. Bueno, Juanín, bueno. De modo que parecióte preciosa. Todo, todo. Bueno, hombre, bueno. Y por lo que veo, la mi fía también. Hombre, eso, lo mejor de Cudillero. Bueno, y paezme que vais a facer buenes migues, ¿eh? Home, madre, ¿qué coses tien? Sí, señora, no tenemos por qué ocultarlo. Vamos a hacer buenas migas, como usted dice. ¿Verdad, Mercedes? Pero oye, Juanín, ¿non te parez dir un poco de prisa? ¿Qué va a decir la xente? Llegar y besarse antes. Home, padre, non pueden hablar d'otra cosa. Ta bien, fía, no te pongas colorá, que non ye pa tanto. Tonta, ¿pa qué se ficieron los homes y les muyeres? Más que pa querese. Si siguen así, marcho pa casa. Bueno, rapazos, yo creo que llegó la hora de la fiesta. Sí, señor, tien razón el mi hombre. Ye una fiesta en honor de usted, don Juan. En mi honor. Pero, amigos, esto es demasiado. Ye una fiestina modesta. Un festeju florcólicu. O como se diga, ¿eh? Cantares de la tierrina, Juanín, ya verás cómo te gusten. Hala, Elisa, vete a la fonda por unos botellines de sidra. Y tú, Manín, ayúdanos también. A ver si traes unos pinchos, algo pa... O gustará más si friamos unes sardinines. No, no, yo... Calla, oh, no te repuches tanto. ¿No los ves todos emocionaos preparándote el tu recibimiento, oh? Pero es que yo... Ay, ay. Venga, don Juan, pruebe un poquitín de esto. Ya verá qué rico está. ¡Hala! Echa sidra, echa y sidra. Y a estos también, que tienen cara de secañosos. Hoy pago yo, hoy invito yo. A tu salú, don Juan. Tome, señor americanu. Americanu del bote, cuando viniste, cuando marchaste, la cadena del reloj ya la vendiste, ya la peñaste. ¿No sabéis otro cantar? Eso digo yo, ¿no sabéis otra cosa? Bueno. Coño. Esa vez, echa sidra nesti vasu que me quiero emborrachar, porque cuando estoy fumao las penas se me van. El dinero que echo en sidra no me importa a mí gastar, que bebiendo, bebiendo consigo yo olvidar. El beber quita el... Señores, el beber quita el pena. Señores, yo antes quiero decir una cosa. No puedo consentir. Hombre, no. No tienes que decir nada. Aquí los que mandamos somos nosotros. Tú aquí no tienes más que facer que sentate al lao d'esta y escuchar. Hala. No puede ser. Bueno, esto no debe seguir. ¿Calles o no? Hala, Pedro, echa esi discurso que tienes preparao. ¿Cómo? ¿Discursos también? Esto es demasiado. Bueno. Queridu pariente Juan, señores, compañeros, queridu Juanín, queridos amigos, oyentes que me escucháis. Bueno, sigue, hombre. Tienes callar, Dolores. Vas a acelerame. Pues eso ye lo que yo quiero, que aceleres, porque paeces una matraca. Queridu Juanín, queridu pariente. Un momento, un momento, señores. Yo no soy. A callar. Sigue, Pedro. Queridu don Juan, llegó el momento de que yo pronuncie unes frases de saludu al pariente lejanu que retorna a la tierrina querida. Muy bien, bravo, bravo, muy bien. A esti pariente que ha tantos años que non sabíamos d'él, que casi ye hoi pa nosotros un desconocidu. Y tan desconocidu, desde luego. Pero en cambio, en el corazón, siempre teníamos nosotros el recuerdu de esti pariente de América, primu segundu de un cuñáu, de un tíu, de la prima de Pachín. El hermanu de una sobrina de Dolores. Siempre tábamos pensando en él. ¿Cuándo volverá? Y volverá ricu, volverá probe. Ricu, ricu. Eso sí que no, no. Y cuando vuelva, acordaráse de nosotros. Y acordóse, acordóse. Y aquí lo tenéis. Y aquí nos tiene a nosotros, que decimos: esta humilde casa ye la tuya. Muchas gracias, amigo. Aquí no encontrarás les comodidades y los confores de por allá, pero tendrás el calor nuestro, el cariño de estos parientes que nunca te olvidaron. Por eso, hoy vamos a celebrar esta fiesta enllenos de alegría. Pero antes, quiero volver a repetirte. Aquí tienes tu casa. Aquí tienes tu familia. Aquí tienes... ¡Pedro! Aquí tienes un telegrama. ¿Pa mí? Sí, pa ti. Ay, madre, ¿de quién será? Qué raro. A ver, oh, dame el resguardu. ¿El qué, rapaza? El resguardu. Fírmalu, córtalu y dámelu. Tome, Pedro, este trocito. Firme aquí. Eso es, aquí tiene. Por Dios, léelu, que me muero d'intranquilidá. Llego sábado con Paca y los chicos. Abrazos, vuestro pariente Belarmino. Pero, ¿quién ye esti Belarmino? El americanu, padre. ¿Y entós esti? Esti nun ye l'americanu, padre. Demonio, esto ye Río Padre. ¡Ai, que me pongo mui mala, mui mala! ¡Ai, madre! No debe de ser nada, es como un pequeño desmayo. ¡Ai, madre, madre! Llamar al médico, al médico. Eso sí, vamos a buscar a don Miguel. ¡No! No, eso sí que no. ¿Pero por qué, madre? Porque ahora non tengo nada. Pero si viene el médico, tendré menos todavía. Muyer, ¿por qué? Porque cobra 20 duros, home. Como no ye como pa matate, ¿eh? Entós, ¿yá-y pasó todo? Todo no. ¿Cómo va pasame el disgusto? A ver quién ye esi americanu. Y si esi americanu ye'l de verdá, entós, ¿quién ye esti americanu? Señora, yo no soy americano. Varias veces quise hablar y ustedes no me dejaron. Pues hable, hable. Ahora me parece un poco tarde ya. Pero creo que todos se habrán dado cuenta de que aquí ha habido un error. Yo no soy el pariente de América que ustedes esperan. Pero bueno, vamos a ver, hombre. Entós, ¿no nos dijo usted antes que sí, que yera el pariente de América? Da la casualidad de que yo tengo en Madrid una tía que se llama América. América Martínez de Solares. ¡Ai, qué tía! Y digo, ¿qué tío? Entós, eses maletes que metimos en casa y que nos dijo que traía el dinero en ellas. ¿El dinero? ¿Cómo iba yo a decir tal cosa? Ahí lo que traigo son mis muestrarios de productos. Soy un representante de casas comerciales. Un representante. Pues representó bastante bien la comedia. Señora, yo aquí no represento nada. Bueno. ¿No diz que usté ye representante? Entós, ¿qué representa? Pues representa unos 30 años. Bueno, manín, non tenemos ganes de bromes. Eso digo yo. Oye, y lo que vas a facer ahora ye coger en casa les maletes d'esti farsante y pasales otra vez pa la bolsa. ¡Señora! ¡Tú nun tas buena! ¡Con lo que pesen! O si no les pases tú, pásoles yo. Y tú, hala, Pedro, vamos a por las maletes. No se preocupe, señora. Ya las pasaré yo. Y que conste que no soy un farsante. Ah, eso sí que no. Usté no les va a pasar. Voi yo por elles. Pero bueno, vamos a ver, hombre. A mí no me gusta quedar mal con nadie, ¿eh? Pero ¿usté no nos dijo antes que traía la pasta en les maletes? Y así es. Traigo unas cuantas cajas de pasta de dientes La Perla Blanca, de la que soy agente, y de la casa El Nudo Gordiano de Corbatas de Madrid. Ya salieron les corbates. Y de la fábrica de pesos de Bilbao, El Platillo Volante. Y ya salieron los pesos. No, esti mentira no nos decía, ¿eh? Pues vaya un jaleo en que nos metió. Ya le digo que aquí no hubo la menor intención por mi parte. Ustedes lo pueden comprender. Pero bueno, paez imposible, oh. Entós, ¿usté no estuvo nunca en América? Nunca, amigo. ¿Y entós aquello que nos contó de la americana? Pues claro, una chaqueta que acabó de hacer polvo en el viaje. Pues a los que nos hizo polvo fue a nosotros. Así que tú ya lo sabes. Puedes volver pa casa ahora mismo y déjate de pensar en esti rapaz. ¡Madre! Bueno, Dolores, tú en eso no te metas. ¿Pa qué nos vamos a enfadar? Total, no se perdió nada. Sí se perdió. ¿Non ves que l'americanu que llega ta casáu? Llegó con Paca y los chicos. El desastre, Pedro, el desastre. Pero mira, muyer, esti rapaz ta solteru. Va, un representante, un viajante. Pero un viajante de pasta, muyer. Bueno, eso sí, paez que tien cara de buen rapaz. Mira, y paez que la nuestra Mercedes ta la probe mui emocioná con él. Entós, ¿qué facemos, Pedro? Yo creo que debamos de llevanos bien con esi rapaz. Verdaderamente, él non tien culpa de nada. Toda la tuvo, manín, por metese a redentor. ¿A quién se-y ocurre facer casu d'un atontáu? Anda, pero bien lo ta pagando'l probe. Porque eses maletes deben de pesar bastante, ¿eh? Cuando termine de pasales, voi a entrar detrás de él y matalo a palos. Muyer, eso sería una faena. Después de tantu pase de maleta, entrar a matar. Déjate de bromes. En buen lío nos metimos. Porque, ¿qué vamos a facer ahora con esi americanu que vien cola muyer y cargáu? Esi sí que ye'l problema, sí. Porque no sé por qué me paez que debe venir fechu un muertu fame. Oye, una cosa, ¿sabes lo que toi pensando? Alguna cosa descabellada, como toles tuyes. No, verás. Ye que si esti rapaz estuviese en nuestra casa, cuando llegaren los otros, podíamos deci-yos que non había sitiu y disculpanos mejor. Ya te entiendo, sí. Pues mira, no ta mal pensao, ¿no? ¿Non te paez? Decímos-yos que tenemos a esti pariente tuyu en casa. Sí. Y que como esta ye pequeña, tiene que dir pa la fonda. Ta bien, pero ahora, ¿cómo-y decimos a esti rapaz que vuelva pa la casa después de les barbaridaes que-y dije. Ah, eso nada, de eso encárgase Mercedes. Ya verás cómo se arregla todo. Ya, manín, cualquiera lo haz pasar otra vez les maletes. Sí, eso ye lo peor, con lo bruto que ye. Pero mira, todo se arreglará, ya lo arreglará ya todo Mercedes. ¿No te parece? Ta bien, muyer, pero hai que hablar mui delicadamente. Y más delicadamente no puedo hablar, que acabo de ponerme mala. Tú déjame a mí. Mercedes, ven pa acá, fía. ¿Qué quier, madre? Ya está bien del todo. Vaya un sustu que nos dio. Bueno, ahora que ya pasó todo, vamos a ver, fía, ¿qué te ta diciendo esi rapaz? Ta mui enfadáu. No, madre. Él comprende que hubo una confusión y que, claro, ustedes tienen que estar desilusionaos al ver que él no ye l'americanu. Pos mira, fía, vas llamalo. Di que queremos hablar, que tamos arrepentíos de cómo nos portamos con él. Bueno, madre, alégrome que s'hayan dao cuenta de que Juan no tuvo culpa de nada. Juan, Juan, ven pa acá. Mi padre y mi madre quieren hablarte. ¿A mí? Mercedes, comprenderás que me han colocado en una situación algo violenta y que... Anda, hombre, si tán arrepentíos, quieren pedite perdón. ¿Tu madre también? Mi madre tamién, si ye un cachupán. Y lo que-y pasa ye que tien momentos en los que s'escita un poco. A ver si le dan ahora cuando vaya. No, hombre, non tengas miedo. Ven, ven, anda. Madre, padre, aquí tienen a Juan que quiere hablallos. ¿Yo? No, home, no. Los que queremos hablar somos nosotros. ¿No-y dijo ya Mercedes que tamos arrepentíos y que queremos pedir perdón? Mujer, yo no tengo que perdonarles. Entós perdónanos. Digo, perdóname, porque fui yo la que más metí la pata. Sí, mujer, no hablemos más del asunto. Aquí no ha pasado nada. No, pasar sí pasó. Pasaron les maletes d'un llau pa otru. Y nosotros queríamos que volviese con nosotros, pa la nuestra casa. Eso, don Juan. Y festejalu lo mismo que si fuese usté de la familia. Pero bueno, ustedes son... Home, no empecemos otra vez. Ala, Mercedes, convéncelu pa que se quede. Anda, Juan. Ellos hacente la invitación de tou corazón. Pero, mujer, comprende que no estaría bien. ¿Qué dirá la gente? Siendo novios, como somos. Seremos, Juan, seremos. Non vayas tan aprisa. Más aprisa van tus padres, que me quieren meter ya en casa. Home, don Juan, acepte. Hazlo por mí, si non quies da-yos un disgustu. Anda, ellos quieren amigase contigo. Anda, por mí. Bueno, Mercedes, por ti acepto. ¿De verdad, don Juan? Así me gusta la xente, que sepa perdonar. Ya verá qué bien nos vamos a entender. Bueno, ahora lo principal ye llamar a Manín. ¡Manín! ¡Manín! ¿Quién llama? ¿Otra vez tú, Dolores? ¿Qué quieres? Mira, Manín, vas a facenos el favor de pasanos otra vez les maletes. ¡Qué feo! Tú non tas buena, tú quies tomame el pelo. No, Manín, ye la verdá. Pasa otra vez les maletes de don Juan pa nuestra casa. Bueno, ¿queréis estar amolándome todo el día? Anda, hombre, ya te daremos una buena propina. Aunque me dieseis eses maletes, con todo el dinero que lleven dientro, ese equipaje non lu paso más. Plánteste. Plántome. Mira que te denunciamos al sindicato de hostelería, ¿eh? ¿A mí? ¿Por qué? Por incumplimientu de les tus obligaciones. Non tas en la fonda pa facer los recaos. Eso. ¿Usté no ve, don Juan, qué falta de respetu pa con los clientes? Nada, ya me pueden echar de la fonda, que yo eses maletes nun les paso, ni aunque me lo mande esti señor. ¡Manín! Non hai manín que valga. ¿Vosotros sabéis cómo pesen estes maletes, ho? Vamos, ho. Mira, manín, que ya me estás cansando. No, los que me estáis cansando a mí sois vosotros y les maletes. Asina que ya lo sabéis, si queréis denunciame, denunciadme. Bueno, esto ye lo único que nos faltaba. Encima del líu que nos metiste por zoquete. ¿Yo, en un líu? Claro, por metete a lo que no te llamaron. ¿No fuiste tú el que nos avisaste de que esti señor era l'americanu? Home, a mí parecióme les maletes, el paisano. ¿Qué queríes, entós? Entós, entós, ¿cuándo aprenderás a prenunciar bien? Entós, esti señor non ye l'americanu, ¿entiendes? ¿A mí qué me cuentes? Esti señor ye un viajante mui acreditáu de Madrid. Así que, entós, les maletes y les corbates. Casualidades, manín. Bueno, pase les maletes. Ni hablar. Antes me tiro al muelle de cabeza. Vamos, ho, si queréis, pasáisles vosotros. ¡Vaya chascu! Ya, ya, con que un americanu. Esto ye como pa tronchase. Bueno, esto ye'l colmo, ¿eh? ¿Tuviste qué descaru? Pero bueno, a mí no m'achanta nadie. ¿Sabes lo que te digo? Que vamos nosotros poles maletes. ¡Hala! ¡Hala! Llegáis a tiempo. Vais a ayudaros también vosotros. Pero, madre, ya está bien. A buenes hores, fía. Menos mal, porque no fuimos capaces de dar con don Miguel por ningún llau. Bueno, pues hala, toos a poles maletes. Pero espera, Dolores, espera un poquiñín. ¿Qué quies? ¿Que venga l'otru? No, en eso tiene razón. Hala, fía, vamos por elles. Anda, Juan, perdónalos. Ellos quieren solo amigase contigo. No te preocupes, mujer. A mí solo me preocupas tú. ¡Demonio! ¡Cómo pesa! Bueno, pero si no más nos pesarían non pasales. Esperen, vamos a ayudarles. Yo cogeré las otras. Y yo. Y nosotros. Vamos a descansar un poquitín. Mira que después de vieyos, maleteros. ¿Qué se va a facer? Que todo sea pola nuestra fía. Ay, madre, ¿qué ye aquello? Dolores del alma, ¿pero cuándo rejuvenecisteis tanto? Bueno, Petra, menos bromes. ¿Por qué dices eso de rejuvenecer? Home, porque estáis fechos unos mozos. Unos mozos de estación, unos maleteros. Bueno, ¿qué quies, Petra? Muyer, venía a davos una gran noticia. Acaba de llegar el americanu en un aiga precioso. ¿Qué dices, Petra? Petra, ¿qué dices? Acaba de llegar. Vino con don Pedro y los tres fíos mayores. Pero, ¿qué don Paco? ¿Cuál va a ser? El americanu, el de la torre de Montemar. ¿Y el nuestru pariente vino con él? Pos claro, y debe de tar al llegar, porque ya lu vieron venir pa acá. Ya verás, ya. Bien que deslumbra d'elegante. Oye, oh, pero ¿el coche ye d'él o de don Paco? No, debe de ser de don Paco. ¿Cómo va a ser? Porque ya sabes que don Paco está palmao hace unos días. Bueno, sí, claro. Ah. Debe de ser d'él, hombre, porque don Paco está arruináu ya fai unos días. Y ahora, Dolores, ¿qué facemos? No lo sé, oh. Oye, ¿entós vendrá Ricu? Bueno, amigos, yo creo que aquí estoy estorbando. Lo mejor será que me vuelva a la... ¿Qué, qué, oh? De ninguna manera. Cualquiera vuelve a pasar otra vez estos bultos. Non te apures, Juanín, si la casa ye mui grande. Comprenderán ustedes qué papel voy a desempeñar yo delante de esos señores. Non te apures. Yes un pariente de Pedro. Y si Belarmino vien ricu, pos a lo mejor faes negociu con él y llévate les corbates y la pasta pa América. ¿Quién sabe, Juanín? ¿Quién sabe? ¡Ay, mi madre! Ahí está. Sí, ahí vien. ¡Vaya un tipu más elegante! A la paz de Dios, señores. Mui buenas. Buenos días, amigo. Don Pedro Fernández Marqués. Servidor. Sí, soy yo. Un abrazo, pariente. ¿No te das cuenta de quién soy? Sí, hombre, sí. El pariente de América. El mismo, viejo, el mismo. ¿Es esta tu mujer? La misma, un abrazo, pariente. Pero bueno, ¿dónde está la tuya? ¿Mi qué? Tu mujer. ¿Cómo mi mujer? Si estoy soltero, amiguito. Soltero. Soltero. Solterito, amigo, solterito. Y vengo a España a casarme, a casarme, a buscar una mujercita buena que me quiera y... Pero bueno, ¿non decíes en el telegrama que veníes con la muyer y los neños? ¿Cómo iba a decir eso? Imposible. Madre de Dios. Mira, llego sábado con Paca y los chicos. Abrazo, vuestro pariente, ¿verdad? Carambita, aquí ha habido una confusión. Debe decir con Paco, no con Paca. Seguramente en telégrafo, un cambio de letra. Vaya por Dios. Pero bueno, no tiene gran importancia, ¿verdad, pariente? No, no. Todo por una O, por una O. Ah, pa que se fíe uno de los telegramas. Así que vienes soltero. ¿Y qué tal los negocios? Fantásticamente, vieja, fantásticamente. Estos últimos años me ha ido macanudamente. Así que vienes rico. ¿Y traes coche? Sí, traigo uno de los tres que tengo. Sí, mis amigos, ¿por qué lo voy a ocultar? Vengo forradito. Y lo que les dije antes, a buscar una noviecita de mi tierrina. No me han dado resultado las americanas. Ya, ya. Y si puede ser de este pueblecito de mi alma, mejor. A que me manden pasar les maletes pa la fonda otra vez. Bueno, amigos, bueno. Y esta es vuestra casita, ¿no? Sí, Belarmino, y la tuya. Gracias, pariente. No os molestaré más que un par de meses y sabré corresponderos, como es natural. Pero bueno, veo que tenéis huéspedes. ¿Estas maletas? Son mías, señor. Venía a ofrecer a estos amigos mis mercancías. Permítame que me presente. Juan Solares Costadillo, agente comercial. Belarmino Pérez Aguja. Y con su permiso me voy a retirar. A ver, mozo, ¿me hace el favor de pasar las maletas a la fonda? ¿Qué dices, Juanín? Tú no estás bueno de ninguna manera. Pero, Juan, ¿qué vas a hacer? Déjame, Mercedes, no puedo seguir en esta situación. Bueno, pero ¿qué pasa? Aquí no debe haber secretos para mí, que soy de la familia. Mira, Belarmina, mira. Ye que esti rapaz y la nuestra rapaza Mercedes son, ¿entiendes? Ah, cómo no, vieja. Buen gusto, amigo, buen gusto. ¿Y no tenéis más que esta hija? Sí, sí, esta otra, Elisa, que non tien noviu. Mi madre, sí lu tengo. Gracies, Celestina. Gracies. Home, ¿tú crees que te iba a cambiar a ti por un paisano con esa barriga? Bueno, amigos todos y parientes, no sabéis las ganas que tenía de reencontrarme de nuevo en mi rinconcito natal, mi Cudillero. Y todo, todo está igual que ayer, más adesentado, más pulcro, pero conservando su espíritu marinero latiendo en esas redes, en esas casitas por el monte. Bien, hombre, bien. Pues nosotros también teníamos buenes ganes de que llegases, hombre. Sí, tenemos preparada una fiesta y todo. ¿Qué dices, Dolores? Eso sí que os lo agradezco. A ver, Pedro, ¿pa cuándo dejes esi discursu? Ye verdá. La emoción no sé si me dejará hablar, pero vamos a intentarlo, ¿eh? Queridu pariente Juan. Digo, Belarmino. Llegó el momento de que yo pronuncie unes frases de saludu al pariente lejanu que retorna a la tierrina querida. Muy bien, bravo, bravo. Lo mismo que antes. Quies callar, manín, ya me cortaste el finu. Bueno, hombre, bueno, no te esfuerces más. Te agradezco tus frases cariñosas y procuraré corresponder a ellas. Tienes razón. ¿Pa qué voi cansate con discursos? Ala, rapazos, vamos a cantar y bailar pa que don Juan, pa que Belarmino se alegre un poco con les cosines de la tierra, ¿eh? Eso, eso. Pero antes hai que quitar estes maletes d'aquí que están estorbando. A ver, manín, ayúdame a meteles en casa. Luego dirás poles d'esti señor. ¡Ai, mira qué corbates más guapes! Bonitas, en verdá, y parecen de por allá. Ye que esti señor tien una fábrica de corbates importantísima. Represento a la casa El Nudo Gordiano, una gran factoría madrileña. Pues sí, amigo. Y lindas corbatas. Las vende usted, ¿no? Eso espero, sí, señor. Pues mire, amigo, me quedo yo con todas ellas. Quiero hacer unos regalitos a estas buenas gentes de por acá y nada mejor que estas lindas prendas. A ver tú, Pedro, ¿cuáles son las que más te gustan? Pero si yo nunca puse un trapu de... Ah, eso nada, vamos. Mira, esos brazucos son dos cualquiera. Muchas gracias, don Belarmino. ¡Hala, poneles todos! Gracias. ¡Ai, qué escena más emocionante! Y tan emocionante como que se me está faciendo un nudu na garganta. Bueno, amigo, yo quiero que de esta llegada mía les quede un recuerdo agradable a todos. Por eso quiero anunciarles que desde este momento mis dos lindas sobrinitas pueden disponer de 100.000 pesos para cada una como dote para su boda. Gracias, gracias. No sé decirte más. Gracias. Gracias, Juan. Que no, digo, Belarmino, gracias. Bueno, y ahora sí que llegó la hora de cantar y bailar. A ver, Petra, Elisa y todos, vamos a meternos por un perlindango. Venga. Va a ser el perlindango más alegre de todos los perlindangos. A ver, Manín, Manín, tú dirige. Pero oye, Dolores, hai que cambiar un poco la letra. Ya sabes qu'aquello de les maletes son p'allá. Ah, nada. Donde decíamos con cinco maletes, ponemos con un aiga hermosu y munchu dineru. ¡Bárbaro! Esta muyer mía ye una... ¡Calla, Pedro! Porque como me llames lo de antes, rómpote un güesu. Coloquemos, a ver. ¿Estáis preparaos? Sí. Venga, ven pa acá. Una, dos y tres. Un ricu americanu llegó a Cudillero con un aiga hermosu y munchu dinero. Écheme